Bon dia, bon siman. Awe nos ta akinan presente pa nos por kuminsá entregá karchi di bankomátiko na nos klientenan ku ta kobra ònderstand. Mi ta kere e proyekto aki ta un proyekto sumamente bunita paso kuné nos ta mira ku nos ministerio ta enfoká riba e ser hende anto ku nos no tin ku kita e parti di stigmatisashon di personanan den nos komunidat. E momento ku un e kobradónan di ònderstand haña nan karchi di bankomátiko e ta importante pasobra esei ta nifiká ku nuende no ta sa ta di unda nan fondonan di entrada ta bini i nan tambe por drenta kualke establesimentu, swipe nan karchi, lanta sèn for di bankomátiko, anto asina ser konsiderá komo miembro kompleto di nos komunidat. Kuantu karchi lo wòrdu entregá awe? Awe nos tin planeá pa entregá 306 karchi. Den un periodo di kuantu tempu lo entregá e karchinan? Bon, nos tin planeá kuater siman, pasobra manera nos a informá kaba, e intenshon ta pa e promé kinsena, esun di 21 di mart 2016, nos klientenan mester ta kla pa kobra ku nan via di nan bankomatiko. Tin un skema pa entregá e karchi? Sí, nos tin un skema. Awe nos a kuminsá ku e klientenan ku nan fòm ta kuminsá di A te ku F, anto djei nos lo sigui asina plania kon nos ta entregá e karchinan.